Bulân Sabâl, Tangèpè', Rè Rajâ, Sora, Sampar, Molod, Rasong, Mandiwal, Mandilaèr, Rejjub, Rebbâ. Dhusa tanang 23 bân bhâdhâng bân Jum'at. Dâteng bulân pasa rè-bâri. Pas apasa sabulân. Bersè. Amin. Èsapora kabbhi bi' Allah. Kan mangkana orèng mon marè apasa tarètan, pangoca' minal aidin. Apa artèna? Bersè ta' andi' dhusa polè. Yâ mon sè apasa. Mon sè ta' apasa, ta' rowa, yâ ngoca' minal aidin. Kadhâng pakarobu langkong tellasanna. Bâdâ ènggi. Jhâ' rowa padâ bân mat tinggal, ro. Kan bâdâ neng mata pena, ro. Mat tinggal polana andi' sarong anyar, pas takbir dâ' adâ', bi' kalèbun mor lèkè' èghi. Ènggi, napa ènggi? Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Torè pakompak pasangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Polè, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, para ulama, para kiai, langkong-langkong keluarga besar Yayasan Taufiqus Sibyan, sareng sadhâjâ para kiai sè hadir neng saat malem mangkèn. Para seppo, tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Desa Talango, sareng sadhâjâ staf-stafèpon, para undangan, para hadirin, kaum muslimin muslimat, para wali murid dari Yayasan Taufiqus Sibyan sè akompol è malem mangkèn, sadhâjâna kaulâ sanget amolja'aghi. Pabânggiyân malem mangkèn, ma'lè ghi' barokana. Ngèrèng sokkorè ka Allah, areng-bhâreng maca kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Torè abhâreng. Alhamdulillahirabbil alamin. Polè. Sakalèyan aghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Malem mangkèn, kaum kiyaèna. Tandhâng polang ka ghuruna bân ka kiyaèna. Dhâddhi orèng sè aghuna ka naghârâ ka bhângsa. Langkong-langkong ka aghâma. Amin ya rabbal. Bân alhamdulillah, malem mangkèn, kaulâ bân para ajunan tapangghi salastarèna alaksana'aghi ibâdâ powasa bulân Ramadan. Bân moghâ kalakowan sè èkalako neng dhâlem bulân Ramadan èbâri'in kabbhi paraddhuwâ ka Allah. Abâ' sè apasa, sè atarawih, sè alaksana'aghi ibâdâ malem mandhârân kabbhi paraddhuwâ ka Allah. Amin ya rabbal. Bân mangkèn ka'dinto ghi' suasana lebaran. Sè panèka kaulâ bân panjhennengngan along-polong, sakampongan, satatangghâ'ân, sakanca'an, satarètanan, salèng sapora'an jhâ' dhusaan èngghi. Mè'-amè' andi' kakalèrowan katèngka saporana èngghi. Yâ, mè'-amè' panjhennengngan andi' pola, andi' sala, dhâri rasan ka rasan, karettek ka karettek sè korang saè, jhughân salèng sapora. Song-kosong, èngghi, Ma'? Polana sapanèka, tarètan, ngèdingngaghi. Tinggal on-laonan bâi'-binè'en karo ma' lè-molè kadhi. Taè-nyantaè, bâi. Sè kasokan palèman ma' lè-molè. Thank you. Polana sapanèka, tarètan, kaulâ bân panjhennengngan manossa panèka dhusana amacem duwâ'. Amacem bârâmpa? Pakompak, amacem bârâmpa? Sè partama bâdâ sè èkoca'è dhusa ka Allah. Ca'na santrè èkoca'è haqqullah. Bâdâ dhusa ka manossa, nyamana haqqul adami. Lamon dhusa ka Allah, para rabu sè bâdâ molja bi' olama èkabâlâ, kor la jherrâ ambu, pas niyat ta' abâliyâ polè mènta sapora ka Allah, bi' Allah pagghun èsapora. Amin, wa ma'ghu. Lulu dâ' remma kan. Lu èbâli'na polè. Kaulâ bân panjhennengngan mon dhusa ka Allah, kor la jherrâ ambu ta' abâliyâ polè, pas mènta sapora ka Pangèran, bi' Allah pagghun èsapora. Bi' Allah èkowa, "Yabna Adam, lau balaghat dzunubuka ananas sama, fastaghfartani faghafartu lak." Ma'nana èdingngaghi. È manossa kabbhi, ta' lakè'a, ta' binè'a, ta' towa'a, ta' ngodâ'â. Mon dhusana kakè jârèya dhâri bânnya' kasala'anna kakè, dhâri bhumè rèya atompo' dâlâ dâpa' ka langngè'. Dhâri dhunnya rèya, dhâri bhumè rèya atompo', asoson dâlâ dhukdhuk ka langngè'. Kor kakè mènta sapora dhâbuna Allah, bi' engko' pagghun èsapora. Amin. Amin ya rabbal. Arèya mon dhusa ka Allah. Aghâ apa dhusa ka Allah? Ta' abhâjâng. Karo dhusa ka Allah. Nèngghi. Kor ambu pas abhâjâng. Mon èkaènga'è serraè sè ta' abhâjâng. Niyat ta' abâliyâ polè. Jherrâ. Pas mènta sapora, bi' Allah pagghun èsapora. Amin. Ta' Juma'at. Dhusa ka pasèra? Pakompak, dhusa ka pasèra? Ta' apasa. Dhusa ka Allah. Mon binè'an ta' akodhungan. Bilâ kalowar sar-pasar ta' adhung-kodhung. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ, Bu. Arowa dhusa ka pasèra? Dhusa ka pasèra? La ta' bi' kalambhi neng-enneng è ma-roma. Bâdâ, Bu? Tapè kalambhina nennengngè marongnga ghun cekka' kotangnga. Tadâ' iyâ tampara kotangnga pegghâ' salajâ. Bhender, ènggi? Orèng rèya dhâng-kadhâng ghi' ngèpèkènga, bânnè bâlâi, dhâng-kadhâng ghi' alambâ'. Bâdâ tadâ'? Karowa dhusa ka pasèra? Pakompak dhusa ka pasèra? Binè'an ta' akodhungan dhusa ka Allah. Binè'an kalowar ta' abi kalambhi dhusa ka Allah. Mon lakè'an salèbâr pandâ'. Dhusa ka sapa, lè? Hah? Yâ, ta' bâdâ ngarè' dhâng-kadhâng. Bâdâ tadâ'? Iyâ, polana lakè'an rè biyasana po-ampo ca'-makecca' ka binè'an. Oh, morèdda yâ la bocor rè. Adâ' ta' ngèdhing apa, yâ. Mangkana bi' ghulâ on-laonan ma' lè morèd entar mellè pentol. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâng-kadhâng lakè'an panèka dhâng-kadhâng para rabu ca'-maproca' ka sè binè'. Ènggi? Bâdâ ustad entar namoy, bâdâ ma' kaè entar ka romana sampèyan. Sè binè' makalowar tè ta' akodhungan, makalowar kopi ta' akodhungan. Sè lakè' ngoca', "È dimma kodhungnga, Lè'? Ma' kaè jârèya." Sè nemmonè asalèbârân pandâ'. Bâdâ? Bâdâ tadâ'? Sala salèbâr dhâng-kadhâng para rabu lorga. Salèbâr ka lorga bâdâ bhârâng monyol ta' sembu' kadhâng. Ènggi napa ènggi? Orèng lakè' ta' asalèbârân pandâ', orèng lakè' asalèbârân pandâ', orèng lakè' nèka, ma', Allahumma sholli ala Muhammad. Antarana bujel bân to'ot, to'ot bân bujel. Arèya Nabbhi jâgâ bân Nabbhi obâ, Nabbhi tobhuwè. Mon ta' tobhuwè, tobhuwè saparo ompamana. To'otta bân bujel, karo bânnè tobhuwè nga'-tengnga'anna. Bâdâ? Bâdâ? Kèra-kèra dhusa napa bhunten? Pakompak, dhusa napa bhunten? Jadi, ya, diteppa' kalakon dhibi', Pak, masengseng saja. Ènggi, napa ènggi? Mangkèn alam pangajiyân, mangkèn alam pasantrèn, bu'-lembu'un la asakola madrasah, ènggi? Molaè ghi' buru èkalahir la daftar PAUD. Bhender? Nèng-kènèngèn ghâ' nèka asakola TK, bâdâ sè asakola PAUD. Sè towa'an sakonè' bâdâ è pondhuk, ènggi napa ènggi? Po-seppona noro' koloman. Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama. Mon bâgiyân lakè'an Lailatul Ijtima, bâdâ tadâ'? Pakompak bâdâ tadâ'? Mangkèn noro' pangajiyân, ènggi napa ènggi? Sè ngodâ bâdâ è pondhuk, sè ghi' na'-kana' bâdâ è madrasah. Mangkèn mon nyarè orèng ta' ngartè, nyarè orèng ta' paham, nyarè orèng ta' tao, mangkèn malarat. Sabâdâna orèng paham, sabâdâna orèng ngartè, sabâdâna orèng tao. Jhâ' kalakowan panèka ta' ollè, mon rèng lakè' kodhu nopè orat, antarana bujel bân to'ot. Dhu, pangajiyân lèbur tabur salèbur. Malahan bâdâ sè kadhâng ta' cokop ngonjhâng è Madhurâ, ngonjhâng ka Jhâbâ. Ènggi napa ènggi? Bâdâ kadhâng ta' cokop ngonjhâng ka Jhâbâ, ta' cokop ngonjhâng è Madhurâ, ngonjhâng di Jakarta. Bâdâ tadâ'? Yâ, tatkala sè hadir ta' tao apa. Yâ, tinggal ngèdingngaghi bâgiyân akopa', yâ, noro' akopa'. Bâdâ tadâ'? Jadi, ngètanya'aghi dâ' remma ollè pangajiyân, ta' tao, ollè lebur. Yâ, apa nih, sè nyebut tao, tinggal lebur. Ènggi napa ènggi? Mangkèn panèka mon nyarè orèng ta' ngartè, sobung. Mon nyarè orèng ta' andi' èlmo, sobung. Mon nyarè orèng ta' paham, sobung ta' mangghi. Ghi' aghulem malem pangajiyân, sèyang pangajiyân, malem pangajiyân, rèng Naholè pangajiyân, Bèlèk Tandung pangajiyân. Ènggi napa ènggi? Mantan pangajiyân, Ni'-bini'in muslimatan, noro' Fatayat, noro' IHM. Èngghi napa èngghi? Adu, ghenna' mon mangkèn bânnè. Dâ-ngodâna bâdâ è pondhuk, bu'-lembu'un bâdâ è madrasah. Mangkèn panèka mon nyarè rèng ta' tao, nyarè rèng ta' paham, mangkèn la ta' patè nemmo, sè bânnya' rèng kental. Orèng kental bânnya' ta' bânnya'? Apa kental? Dini bâlâ ya nanya. Bâdâ, Bu? Mara rabi akodhungan, Bi, Bi, makaè mon ta' akodhungan, dhusa èko. Dhusa-dhusa apa? Dumun ketel rabi. Bâdâ. Bâdâ. Mara rabi, Bi, akalambhiyân, ora kemon padhâng, can makaè dhusa, Bi, èko. Dumakèla padhâng, dumun lakèro. Bâdâ. Bâdâ. Mara rampa, Bi, jhâ' la rasanan bhâi, Bi. Busen ca'an, Bi. Mon arasanan, dinyambit dâri mental. Wa rasanan, jhâ' kèng buwâ. Bâdâ. Bâdâ kè'-lakè'na Juma'at, tè. Mon ta' Juma'at, ca'an ghu'-lagghu' ta' nèng lèbât è tètè, tè. Ghu'-lagghu' bâdâ tètè lèbât è attas naraka. Orèng sè ta' Juma'at, ta' abhâjâng, biyasana ca'an ta' nèng lèbât è tètè jârèya, tè. Mon ghâgghâr, pas ghâgghâr ka naraka. Ta' nyambit dinengan dâri kental. Yâ napa ta' nèng lèbât attas, dinengan lèbât bâbâ. Kental ta'? Kental ta' kental? Mara ratè ambu sè alako maksiat, mara kakè la towa. Malè è dâlem kobhur bi' malaèkat tè tokol. Dâri kental sè nyambit dhâng-kadhâng, makè malaèkat nokol, ghu ta' bâdâ so'-leso'na. Teng? Pakompak, teng? Dâri mon rèng kental bânnya', mon rèng pakartè sobung. Bhender ènggi. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan tarètan sè bâdâ molja, mon dhusa ka Allah nèka ghâmpang èsapora. Mandhâr èsapora kabbhi. Mandhâr èsapora kabbhi. Diburu kaulâ bân sampèyan marè abhâjâng Isya. Ènggi? Marè abhâjâng Isya. Entar ka pangajiân, ro' jhâlân la katemmo bân bhârâng maksiat. Dhâggi' dâteng bhâjâng sobbhu, bhâjâng sobbhu sampèyan. Dhusa nèng Isya ka sobbhu, ghânèka tosor bi' bhâjâng sobbhu. Alhamdulillah. Mara bhâjâng sobbhu kalowar rong-lorong, la katemmo bân bhârâng maksiat, alako dhusa polè. Dâteng bhâjâng dhuhur. Dhusa nèng sobbhu ka dhuhur, ro' èkosor bi' bhâjâng dhuhur. Alhamdulillah. Mara bhâjâng dhuhur, dâteng polè. Mara bhâjâng dhuhur, nèng alako dhusa polè. Dâteng bhâreng asar. Abhâjâng asar kaulâ bân sampèyan. Dâri dhuhur ka asar, karo èkosor bi' bhâjâng asar. Artèna dâ' remma, mon ommaddhâ Nabbhi Muhammad, mon ghi' abhâjângnga, jhâlân non, jhâlân non, terros. Terros ènggi. Èdingngaghi, mon ghi' abhâjângnga, ommaddhâ Nabbhi Muhammad panèka ta' kèra rajâ dhusana. Amin. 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 Oke, mon bhâjâng la tadâ', bhâjâng la ta' kalako. Ana' karo bi' kaulâ malolo kabâlâ, soal lebur ka apa kalako. Jârèya mon lebur, ya mon ilang-ilang kadhâng masalah langkale. Bhender ènggi? Ghâlânon, ghâlânon, lè'-alè' dhân ngodâ dhân ghi' lebur ngadu bhârâng. Bâdâ, bâdâ. Yâ, ellur, ellur, engko' bânnya' pas serrèng ngadu bhârâng. Terros ènggi? Ah, pernah kèkèt ya, pernah. Coma ta' aman nèka èlawan, ta? Ta' aman, ta? Oh, la, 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 la. Biyasa dâ' iyâ. Na'-kana' kènè' nèka ma' mon ghi' bâli' biyasana. Alèntèng kobhurâ ka tèmor. Wa-towana dhu mangèdhâ biyasa. Arè mon lem-maleman sakonè', bâgiyân bu'-lembu'un mangèdhâ wa-towana bhinar. Ta' tao apa sè èkelak. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi, Bi. Coba. Bâgiyân lè'-alè' dhân ngodâ dhân umpamana bâdâ lebur ngadu dârâ. È jârèya nyamana rèng lebur, ka? Jârèya mon èmanglo dhân kadhâng sè manglo sè kalèro. Ènggi napa ènggi? Mon èbâlâi sè malâi sè kalèro. Ella la terrossaghi dhân. Bânnè terrossaghi kèng ollè, la, bânnè kèng ollè. Oh, ah, ngoca' santan ayam, ma' kaè nyaman itu. Terros iki. Bânnè kèng ollè, karo mon sè penting arèya, mon bâktona abhâjâng, makè parpara gebbher, terros abâ' ghâllu. Abhâjâng ghâllu. Orèng rèya mon ghi' tekka abhâjângnga, Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ghi' tekka abhâjângnga, dhusana ta' cè' rajâna para rabu, karana èkosot bân bâkto. Karana bi' Kanjeng Nabi èkabâlâ, bhâjâng sè lèma' bâkto rèya padâ bân songay aghili è adâ'na roma ghulâ bân sampèyan. Aèngnga ennèng, aèngnga bersè, aèngnga bhâghus, saarè samalem ghulâ bân sampèyan mandi lèma kalè. Aoso èpabhendher lèma kalè saarè samalem, acangrep ka dâlem songay panèka, ra-kèra bâgi bâdâ ghâddhâ è bâdân. Bersè ta' bersè? Ya, kor mandi pabhendher. Ya, mon kèra ghulâ tara cangrep ongghâ. Terros ènggi. Mandhâr barokah. Amin ya rabbal. Bâdâ dhusa sè ta' bisa èkosot bân bhâjâng, tarètan. Ka' bâkto èkosot bân dhuhur ta' ngantol. Èkosot bân asar ta' ngantol. Èkosot bân maghrib ta' ngantol. Èkosot bân isya, sobbhu ta' ngantol bâkto. Samènggu atompo' bâkto dhusana sè ta' ngantol èkosot bân bhâjâng. Pas dâteng bhâjâng Juma'at samènggu sakalèyan. Mangkat ka masjid. Mandi, kapa' sarongnga bân kalambi bân koccan. Atakbir duwâ' raka'at, abhâjâng Juma'at. Dhusa sè samènggu dâri ka-Sabto, Ahad, Sennèn, Salasa, Rebbhu, Kemmis, dâteng bhâjâng Juma'at, èkosot bi' bhâjâng Juma'at. Amin. Amin. Amin ya rabbal. Artèna apa? Orèng mon kèng abhâjângnga Juma'at, tarètan, dhusana ta' èkadhâ. Mon ta' bhâjâng Juma'at, ya nèka sè kalabâ. Mandhâr kabbhi ta' akang ibâdâ. Pakompak, mandhâr kabbhi ta' akang ibâdâ. Amin ya rabbal. Nèka. Mon sampè' ta' Juma'at tello kalè. Bi' Kanjeng Nabi kabâlâ fasik. Bânnè pas kafir, lho, fasik. Hah? Apa fasik? Èdingngaghi, andi' dhusa rajâ ka Pangèran. Mon ta' Juma'at sampè' tello kalè, bânnè kèng sakè', bânnè kèng kakamma, bânnè kèng ghâring, bânnè kèng patèdung, bânnè kèng kaloppaè, kèng ta' Juma'at. Orèng mangkat ka masjid nonton sapè ka songay. Bâdâ. Bâdâ. Di sapè ghellâ' ya ora Juma'at. Ngorèng ta' fitnah, eh? Ènggi napa ènggi? Umpamana bâdâ dhusa sè ghi' ta' ngantol, tarètan. Èkosot bân Juma'at ta' ngantol. Èkosot bân bhâjâng ta' ngantol. Atompo' pagghun dhusana. Bâdâ sè ghi' ta' ngantol, èkosot bân dhuhur ta' ngantol, èkosot bân maghrib ta' ngantol, èkosot bân Juma'at pagghun dhekka'. Dâteng bulân. Adâ' sè ri'-bâri'i. Pasa-pasa sabulân. Dâri bulân Sabâl ka Kèpè', Rajâ, Sora, Sappar, Molod, Rasong, Mandiwal, Mandilaèr, Rejjub, Rebbâ. Dhusana ta' ngantol èkosot bân bhâjâng bân Juma'at. Dâteng bulân pasa ri'-bâri'i. Pasa-pasa sabulân. Bersè. Amin. Èsapora kabbhi, ya Allah. Kan mangkana orèng mon marè apasa, tarètan, pangoca' minal aidin. Apa artèna? Bersè ta' andi' dhusa polè. Ya, mon sè apasa. Mon sè ta' apasa, ta' rowa, ya, ngoca' minal aidin. Kadhâng pakaro nangkong tellasna. Bâdâ ènggi. Ya' rowa padâ bân matè ghâllu. Kan bâdâ neng mata pena rowa. Matè ghâllu polana di sarong anyar, ma' takbir dâ' adâ', mè' kalèbun mor lèkè èghi. Ènggi napa ènggi? Allahumma shalli ala Muhammad. Karo pun nampong tellasna. Mungkin tambah ta' apasa. Ya. Bânnè, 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 bersè jhâ' ghâddhâ. Ènggi? Kan ngecakang dhâng-kadhâng, la ilaha illallah. Lan sandi' kalambhi anyar, sandal anyar, sarong anyar, koca' anyar. Onto pagi malem la mangkat ka masjid malem tellas, arè tellas. Nyampar sajâdân tu-patu bârâ' dâddhi masjid, pas takbir long-longan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malaèkat ètapok ka toron. Tapasa kakè, Wi. Molè, Wi. Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Iyâ, bâri'-bâri' karo tellas padâ. Èngghi. Bhender, bhender. Muhammadiyah bâdâ è Juma'at, NU bân pamarènta bâdâ è Sabto, bâdâ sè atanya ka ghulâ. Sè kemma sè bhender? Yâ bhender kabbhi, kok ibu. Mapa bhender kabbhi, dhâddhi ponapa, kok? Yâ, sè sala jârèya sè tapasa. Ghun nampong tellasan. Èngghi, Mas? Wong kita pun ora tapadâ tellasan dina, jhâ' tolè tokar, carèta. Ta' padâ nèka biyasa. Mon orèng satanèng èsoro padâ kabbhi pèkkèran, dina kento abhâreng. Èngghi napa èngghi? Urusan ta' padâ biyasa. Èngghi napa èngghi? Bânnè mon ta' padâ kafir, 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 neraka. Apa? Apa kèng ngomong kafir kau? Èngghi napa èngghi? Ta' padâ rèya biyasa. Jhâ' ghâbây tokar. Èngghi napa èngghi? Èngghi, kadhâng-kadhâng sè mandhi nèka, dhâ. Mon ta' padâ jârèya enjâ' dhâ-kadhâ. Mon karo ghun ta' padâ, ta' padâ panemmo, ta' padâ pamangghi biyasa. Èngghi karo lèsan panèka dhâ-kadhâng sè mabâghi. Bhender èngghi? Kan mangkana Kanjeng Nabi kabâlâ, manossa rèya imanna sè kocèng samporna, mon duwâ' bisa èjâgâ. Sèttong, tolong. Lobâng nè, jhâ' kor-sokor abhânta. Jhâ' kor-sokor ngoca'. Jhâ' kor-sokor acaca. Jhâ' kor-sokor aondhâng cangkemma. Arapa? Tako' bâdâ orèng parasa'an. Bhender, ya? Mon kèrana bhânta èkaparasa'an bi' orèng, èkapegghel bi' orèng, jhâ' acaca, jhâ' acaca. Èngghi napa èngghi? Mon bisa jâgâ ghânèka para rabu sè bâdâ molja, imanna orèng palèng samporna. Sèttong. Duwâ', ajâgâ lobâng sè loros kalabân conno' ka bâbâ. Dhâggi' ghâghâ, Bu, dina. Terros èngghi. Èngghi para rabu sè bâdâ molja, toman lambâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. È dhaèra Sampang dhâ-, dhâ-, para rabu sè bâdâ molja, toman lambâ'. Polana tellasan ta' padâ. Atokar masjid bârâ' bân masjid tèmor. Sè èkatokar bânnè masalah tellasanna bânnè, bhântana. È bâktona malem sè partama tellasan dâ'-adâ'ân, masjid tèmor atakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan masjid tèmor. È masjid bârâ', turun lèyar è tèmor. Sahur, sahur, sahur. Masjid bârâ' aur sahur. Masjid tèmor pegghel. Kadhi makè neng-nengngan, polana asalla jhuru kanta' teman nyarè, pastè nyarè. Sahur, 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 èko pegghel masjid tèmor. È kalagghu malemma, masjid bârâ' satakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terros masjid tèmor ghu ta' èlèyat rè ka bârâ'. Bârui. Bârui, bârui, bârui. Lo, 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 lo. Sè dhâddhi pertanyaan, sè dhâddhi tokar apa kèng polana tellasan ta' padâ, apa ur-saur bân bârui ya jadi? Bhender èngghi? Kan sè mandhi panèka para rabu sè padâ molja. Kaulâ malolo ngabâlâ, Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi èngghi. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sènga' sakanca'an. Jhâ' kor-sokor apokpak bhârâng sè ta' èkabhuto bân bhârâng sè ta' abhândhi. Bhender. Sènga'. Jhâ' kor-sokor abhânta. Jhâ' kor-sokor abu-dhâbu kaulâ bân sampèyan. Anapa para rabu sè padâ molja? Terros èngghi, Ma'? Terros èngghi? Nèka mandhi, tarètan. Lèsan panèka mandhi. Mon karo ghun tabâlâ tar soko palèng palang poto. Bhender. Èng mon tabâlâ Lekar-lesan para rabu sè bâdâ mangkè. Orèng mon kadhung pegghel para rabu, mangkè tambâna dâ' remma atèna pagghun aghus. Innal qulub kazzujajah, èpon ulama. Atè rèya padâ bân atè. Mon kadhung ghellâ' mangkè tambâ pagghun alampa. Èngghi napa èngghi? Kaca-kaca. Mon la ghellâ', mangkè èrasoka, jhilid bân ponapa, pagghun alampa. Atè tarètan, terros, ha? Mon kadhung sakè', mangkè kèngèng tambâna dâ' remma, èkaloppaè, tarètan. Èngghi napa èngghi? Karna torè ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ghulâ bân panjhennengngan, ponapa nyaman? Ri'-bâri'in panè marè atellasan, salèng sapora'an jhâ' dhun-dhusa'an. Èngghi. Salèng sapora'an jhâ' dhun-dhusa'an. Èngghi. Dhusa ka Allah. Ghâmpang mènta sapora ghulâ bân. Dâteng tellasan sè ri'-bâri'in, dâteng Ramadan ri'-bâri'in, kabbhi mandhâri sapora bi' Allah. Amin ya rabbal alamin. Bâdâ dhusa tarètan ta' bisa èkosot bân pasa. Èkosot bân bhâjâng ta' ngantol, èkosot bân Juma'at ta' ngantol, èkosot bân pasa ta' ngantol. Long-ngolong ghân sakonè' ollèna alako èjhâlânè. Ollèna dhidhimma èjhâlânè, alako sarang, ala ombâlân èjhâlânè. Pas kellar dâ' pa' ka tengah soko Mekka Madinah. Mandhâr dâ' pa'. Pakompak, mandhâr dâ' pa'. Dâ' la min-aminan, boy. Nyetor sambi. Kalau pun amin malolo. Iman kaya sabâ. Èngghi. Berdoa kabbhi, amin. Kellar dâ' pa' ka tana soccè Mekka Madinah. Alako haji, alako umroh. Ya Allah. Dhusa sè salama odi'na karo. Mon ètarèma hajjina bi' Allah, pas èsapora. Berdoa ka Mekka Madinah. Amin ya rabbal. Nah, karena mereka mon dhusa ka Allah. Mon dhusa ka Allah. Bâdâ dhusa sè nomer 2, nèka bâ' berrâ'. Dhusa ka sapa? Dhusa ka manossa. Dhusa ka manossa. Sampèyan èterrossaghi. Entar ngarè, nemmo bhidhâna tatangghâ massa. Bâdâ. Jân-ojân berrâ' ta' ollè ngarè. Tatangghâna ngobu arebbhâ. Ètèngkongè. Èngghi bhunten nyorot, mon ta' bâlâ èsapora bi' rèng sè andi' rebbhâ, Allah ta' kèra nyapora. Ngèdhing, Bu? Mon ta' bâlâ èsapora bi' orèng sè èsalaè, Allah ta' kèra nyapora. Ta' kèra nyapora. Mangkè mènta istighfar, maca istighfar. Mènta sapora ka Pangèran. Dâlâ aghili aèng mata dârâ. Kèng mon ta' èsapora bi' orèng sè èsalaè, tarètan, Allah ta' kèra nyapora. Jelas? Jelas? Karena kaulâ bân panjhennengngan jhâ' wangko nyakè' orèng. Jhâ' wangko du-ngaduwân. Jhâ' wangko arasanan. Jhâ' wangko abâ' duwâghi orèng. Arapa? Ghânèka kaulâ dhâddhi. Mon ta' èsapora bi' orèng sè èadu. Mon ta' èsapora bi' orèng sè èrasanè. Mon ta' èsapora bi' orèng sè èbâ' duwâghi. Allah ta' kèra nyapora ka kaulâ bân sampèyan. Dhâri sapora kabbhi. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Sènga'. Ngastètè, ngastètè. Kaulâ dhâddhi panèka ngastètè otang. Terros iki, mangkè sakonè', mangkè sakonè', mon otang wajib nyerra. Sakonè' nèng 1000 rupiah, kèng mon ta' ridho rèng sè maotang, pagghun wajib nyerra. Apa polè bânnya'? Apa polè bânnya'? Kan mangkana mon bâdâ rèng kapatèyan, ta' roma. Sè nabi rebbhu' bâli nyambiyâ sapè. Otangnga ghâllu èdingngaghi, ka sapèyan otangnga. Mon ta' ghâllu èlebbhârraghi otangnga tarètan, mangkè tahlilaghi karo ta' dâpa' ka kobhurân. Mon ta' ghâllu èbebasaghi otangnga tarètan, mangkè kèngèng maca'aghi Fatihah, èkèrèmana Yasinan, èkèrèmana pa-napa nyaman, èkèrèmana khataman bân arè. Ghi' ta' dâpa' ka kobhurân. Hatta yuqda alaih, dhâbuna Kanjeng Nabi. Kecuali otangnga la marè èserraè. Mon ta' èserrana, bebasaghi bi' sè odi'. Ngotang na' poto mon eppa' andi' otang. Nèka bânnè otang eppa' iki. Otang dhân ghulâ, dhâddhi naghi ka dhân ghulâ. Samangkèn bânnè tangghungnga eppa', tangghungnga dhân ghulâ. Ini nggak bisa. Ini karo pun tangghung, tangghung nèko terros, terros apa? Èngghi, napa èngghi? Takut Nabi nyerra para rabu sè bâdâ molja. Orèng matè syahid panèka dhusan bi' Allah èsapora kabbhi. Orèng ghâlânon, ghâlânon, èdingngaghi. Orèng matè syahid, dhusana bi' Allah èsapora kabbhi. Kacowali otangnga. Otang. Mon otangnga, mangkè matè syahid, pagghun Nabi nyerra. Apa polè ghun syahid matè? Mon otangnga pagghun wajib nyerra. Wajib nyerra. Kan mangkana para rabu sè bâdâ molja, kènga'è bi' ghulâ bân bi' panjhennengngan saporaan sakampongan, pakor-akor. Satatangghâ'ân jhâ' amosowan, satatangghâ'ân jhâ' atokaran. Satarètanan jhâ' salèng pancella, satarètanan jhâ' salèng pareddheng. Iki, Mas. Satarètanan jhâ' salèng moso, satarètanan pakor-akor, pakompak. Ma'lè dhâddhi orèng sala-, salamet. Terus maso' sowarghâ kabbhi. Amin ya rabbal. Ya, mangkana para rabu, momen samangkèn silaturahmi mangkèn panèka nyaman, Ma'. Yayasan Taufiqus Sibyan panèka long-mapolong ka tatangghâ sè mungkin bâri'-bâri' ta' katemmon karena jauh. Mungkin bâri'-bâri' ta' tapangghi karena sibuk. Samangkèn èparèngè bisa tapangghi. Salèng sapora'an. Salèng sapora'an iki. Jhâ' dhusa'an. Mandhârân bi' Allah èsapora'a kabbhi. Amin ya rabbal. Para rabu sè bâdâ molja, Yayasan Taufiqus Sibyan nèka iyâ mabâdâ acara. Jhâng-onjhâng kèyaè. Jhâng-onjhâng ru-ghuru. Jhâng-onjhâng po-seppo bân tokoh masyarakat. Wali morèd èpahadir ka'dinto. Èka nyo'ona sombhângan du'a. Ka sampèyan sadhâjâ sè hadir. Langkong-langkong ka para ghuru, para kèyaè, para seppo bân tokoh masyarakat. Bân ka wali morèd secara umum. Nyo'on sombhângan du'a. Ana' sè asakola, na'-kana' sè ngajhi, pottrana sampèyan sè jhârâ-jhârâ nèka iyâ. Ya Allah, ilmuna mandhârâ èpamanfaat. Amin. Ya Allah, ilmuna mandhârâ èpabarokah. Amin. Karena nèka iyâ tojjhuna imtihan nèka. Soal imtihan nèka ghi' rombè, aro hiburan. Imtihan nèka ghi' lomba, hiburan. Terkadang lomba napa-napa, can-cancan. Bâdâ lomba nangis. Bâdâ lomba aghellâ'. Bâdâ lomba ngakan.